Hayah malée. Malée bak peue? Maka hayah pembahagian daripada malée nyoe na geubagi kepada dua. Na geukheun deungon hayatun nafsani. Nyang keudua hayatun imani. Malée nafsani nyang peurtama. Nyang keudua malée imani. Kiban maksud malée nafsani? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Di awal langkah nyang peurtama, banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana nibak beungoh suboh nyang sangat barakah, nyang sangat mulia, Allah ka neupeuphui langkah geutanyoe, neupeubeudoh éh geutanyoe lé Allah, sehingga lé geutanyoe dapat talangkah, taduek-duek sambilan taniet iktikaf dalam rumoh Allah. Mudah-mudahan dalam suboh nyang barakah nyoe Allah seulalu neuampuni segala dosa geutanyoe. Amin. Seulaweuet dan saleuem keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seulaweuet dan saleuem kepada alim ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takziman, penghormatan pada gurée-gurée geutanyoe, walid, walidi, abi, abun dan sebagainya. Uroe nyoe mandum sebagai lampu penerang teumpat geutanyoe teumanyong teuntang huköm-huköm, supaya lé geutanyoe nyan paih sah taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takziman, penghormatan pada seluruh pengurus masjid yang sangat mulia nyoe, pada pengurus tim Ahad Barakah, Suboh Ahad Barakah, teristimewa takzim penghormatan kepada para hadirin, muslimin, muslimat, teungku-teungku, ureuëng syik meumandum yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, para hadirin muslimin wal muslimat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka neubi hidayah, peutunyok, maunah, peutolongan keupada geutanyoe mandum, sehingga deungon na hidayah, peutunyok daripada Allah, lheueh na hidayah geubi keukuatan, maunah, peutolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga lé geutanyoe ka dapat talaksanakan ibadah keupada Allah. Dalam suboh nyang sangat beureukat nyoe, lé geutanyoe beususah payah untuk tabeudôh, walaupun na seubahagian geutanyoe buklam, hék geupét-pét, geupét-pét han tem teungeut. Kira-kira karab azan peutama bak masjid baru teungeut. Namun geupet siat, watée teungeut siat, karab suboh langsong jaga, brat tuboh, brat badan untuk tabeudôh. Namun deungon tekad nyang kuat, na optimis daripada geutanyoe meurumpok keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala dan rahmat-Nya, maka lé geutanyoe ka trok talangkah untuk tapeubuet ibadah. Maka sibarangkasoe nyang watée beungoh ureuëng nyan meungingat Allah, watée geubeudôh éh teuingat keu Allah, hana teuingat keupada urusan-urusan duniawi, maka ureuëng nyan teumasok ureuëng nyang seunang deungon rahmat Allah. Karena pakon? "Man asbaha li umurid dunya hazinan, faqad asbaha sakhitan 'alallah." Barang siapa yang berpagi-pagi untuk urusan dunia dalam keadaannya itu gundah susah. Sibarangkasoe watée beungoh, asbaha nyan makna suboh, watée beungoh inoe hat. Begitu beungoh, ureuëng geubeudôh éh langsong teuingat keupada umurid dunya, teuingat keupada urusan-urusan dunia. Nyoe kiban cara. Uroe nyoe na ureuëng lakée utang ka paloe droe ku. Nyoe kiban cara nyoe. Jai that urusan, igantoe meukat nyoe kiban cara. Le that urusan nyang tapike watée beungoh. Nyan ureuëng nyang lagée nyan peugah lé Rasulullah dalam keuadaan gundah. Ya, gobnyan han teulepas dari masalah. Padahai Allah nyang peugét masalah. Meunyoe Allah nyang peugét masalah, Allah tahu jalan keluarnya daripada masalah geutanyoe. Pakon susah lé geutanyoe menghadapi masalah. Maka ureuëng nyan nyang beudôh beungoh teuingat keupada urusan dunia dalam keuadaan susah, seolah-olah han glah masalah gobnyan, padahai Allah nyang peuglah masalah. Nyan peue neupeugah lé Nabi, "Faqad asbaha sakhitan 'alallah." Niscaya maka sungguh jadi ia yang membenci kepada Allah. Teumasok ureuëng nyan ureuëng nyang benci kepada Allah. Beungoh tabeudôh teuingat keu donya susah teuhadab masalah, nyan ureuëng nyan neupeugah lé Nabi jeuet teumasok ureuëng nyan ureuëng nyang benci, sakhitan, ureuëng nyang beungéh, ureuëng nyang benci kepada Allah. Maka geuanjurkan bagi geutanyoe watée beungoh, begitu jaga geuyue baca doa, geuyue meuwudhu, geuyue tameuwudhu, teuingat keu Allah, nyan ureuëng nyang paleng seunang, menunjuki daripada perbuatan geuhnyan bahwa dianya itu ureuëng nyan punya Allah. Allah yang menciptakan masalah dan Allah yang memberi jalan keluar daripada masalah. Para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk ureuëng-ureuëng para nabi yang selalu neukhém. Bék taanggab lagée nyoe nabi hana khém-khém, geuduek ngon sahabat hana khém, na. Nabi termasuk ureuëng nyang peugét lucu, na khém Nabi. Maka Imam Ghazali le geukutip hadis nyang berbunyi jimeunoe hadis. "Wa min ikhtiyari ummati qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah." Peugah Nabi, termasuk daripada keupilihan daripada umat lôn adalah saboh kaum yadhakuna jahran, yang mereka itu tertawa dalam keadaan jihar. Geukhém lé ureuëng nyan dalam keuadaan jihar. Peue makna jihar? Jihar rayeuk su, geukhém rayeuk su. Pakon geujak khém lé kaum nyan? Min sa'ati rahmatillah, karena keluasannya rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Watée teuingat geuh geubri rahmat lé Allah kepada tuboh nyang elok, harta nyang bercukupan, kehidupan nyang berkecupan, rot nan segi geuhnyan seunang, nyan meurumpok pahala, termasuk keupilihan daripada umat Rasulullah. Namun beutaingat lom peue neukheun Nabi, "Wa yabkuna sirran min khaufi azabih." Dan mereka itu menangis dalam keadaan sir, sendiri, sunyi, senyap. Watée sidroe takhém, tamoe, teuingat khaufi azabih, min khaufi azabih, karena teuingat teuh, ya teuh azab Allah Subhanahu wa Taala. Teuingat keu desya, malam watée sidroe sunyi senyap teungoh malam, teuingat keu desya, lheueh balek geutanyoe na tinggai seumbahyang, watée gob puasa geutanyoe hana puasa. Le that buet salah desya nyang tapeubuet, teuingat keupada ata nyan ru ié mata hana sengaja. Maka lé geutanyoe teumasok ureuëng nyang bahagia meunan. Maka Nabi na sifeuet fatanah, sifeuet cerdik. Geubayangkan lé Nabi, di saat lé geutanyoe teuingat keupada rahmat, keuluasan rahmat Allah, nyan geuyue khém. Geuyue khém hana tanggong jahran rayeuk su. Di saat lé geutanyoe ya teuh keupada azab Allah, nyan geuyue mo sidroe. Teungku, han teumo cit. Nyan peugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, geuyue mo. Geuyue peugét-peugét mo. Meuseu watée tameuzikir, watée teuingat keu desya sidroe teuh teungoh malam, han teumo geutanyoe. Padahai ru ié mata geutanyoe jeuet sibagai ubat keupada leumiek até geutanyoe. Namun para hadirin, lé geutanyoe watée teuingat keu desya teuh sidroe teungoh malam lom, watée tameuzikir, han jitem teumo, maka neupeugah lé Imam Ghazali geuyue mo. Geuyue mo, peugét mo, maksud jih. Geuyue peugét mo. Maka le takalon lé geutanyoe watée zikir, na tausiah-tausiah nyang mengingatkan geutanyoe pada desya. Watée geupeugah teuntang jasa-jasa ureuëng syik lé gurée-gurée, lé peuncaramah-peuncaramah, maka lé geutanyoe deungon hana tasadari geutanyoe ié mata ru. Lé geutanyoe han item ru ladôm ié mata, ta-eu ureuëng sampéng geutanyoe teungoh geumeuzikir, leuzat, teuingat keu desya ru ié mata, geumo musôk-musôk. Tanyoe han item. Namun watée ta-eu ureuëng nyan, lé geutanyoe ikot teumo. Padahai kon teumo gara-gara teuingat keu desya. Kon teumo geutanyoe gara-gara leuzatnya zikir, kon. Teumo geutanyoe peue cit gara-gara ngon di sampéng geutanyoe ka imo. Tapi neupeugah lé Imam Ghazali hana peue cit geuyue mo. Pakon? Sabab deungon ru ié mata geutanyoe nyan dapat meulunakkan até geutanyoe, leumiek até geutanyoe. Sehingga deungon leumiek até geutanyoe dapat mudah tajalankan keubaikan. Para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Maka tieb uroe lé geutanyoe tatamah iman. Sabab iman nyoe neupeugah dalam kitab tauhid na barometer, artinya iman nyoe yazid wa yanqus. Iman geutanyoe na leubeh dan na kureueng. Iman geutanyoe na iék na itreun. Maka neupeugah lam kitab tauhid, "Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani." Dalam masalah iman nyoe leubeh dan kureueng teujadi khilaf ulama. Maka peundapat nyang kuat, iman nyoe na leubeh na iék dan iman nyoe na kureueng na itreun. Ngon peue? Wa rujjihat ziyadatul imani bima ta'atul insani. Iman nyoe jeuet iék, barometer iman seseorang, iman geutanyoe akan diék deungon leubeh tapeubuet taat keupada Allah. Tanyoe maken uroe taisi taat keubaikan, taisi keubaikan, maka barometer iman geutanyoe akan diék. Namun sidroe ureuëng maken siuroe udeb geuhnyan maken jiôh ngon Allah, maken siuroe seulalu beureubuat desya, maka hati-hati hadirin, nyan barometer iman ureuëng nyan akan itreun, itreun, itreun sehingga trok bak E, sehingga trok dalam keuadaan darurat iman. Meunyoe bak barometer Honda ataupun moto, jarum minyeuk nyan ka trok bak mirah. Ataupun meunyoe istilah jih na klip-klip nyan, tanda nyan ka iklep-klep, nyan hati-hati. Salah-salah hana trok tujuan, teugleng keundaraan geutanyoe. Meunan cit iman. Di saat manusia itu makin hari makin lupa kepada Allah, manusia itu makin hari selalu berbuat dosa kepada Allah, maka hati-hati, iman ureuëng nyan akan kureueng. Ya deuh, dikhawatirkan hana teuthée-thée, nauzubillah, dalam keadaan woe kepada Allah, dalam keadaan hana iman, nauzubillah. Maka, wa qala ba'dul hukama, berkatalah sebahagian para hukama, anna sya'airal iman, bahwa sungguh tanda-tanda iman nyoe na peuet. Yang pertama, takwa. Takwa, ya geutanyoe kepada Allah. Meunyoe bak taat, takwa nyan ikhlas. Meunyoe bak maksiat, hana tapeubuet maksiat. Kemudian yang kedua, hayah, malée. Malée bak peue? Maka hayah pembahagian daripada malée nyoe na geubagi kepada dua. Na geukheun deungon hayatun nafsani. Yang kedua, hayatun imani. Malée nafsani yang pertama. Yang kedua, malée imani. Kiban maksud malée nafsani? Yaitu malée nyoe geupeujeuet, geupeugét lé Allah Taala dalam diri manusia. Na dalam jiwa geutanyoe malée, rasa malée. Hana mangat macam tu, malée. Di lagée contoh, ureuëng teubuka aurat. Pakon droeneuh neutôb aurat? Malée lôn. Malée. Pakon droeneuh hana meuzina? Malée. Pakon droeneuh hana meujudi? Malée. Nyan malée nyan neupeugét lé Allah dalam jiwa. Nyan kheun teumasuk dalam pembahagian malée nafsani. Dan kedua, malée imani. Kiban malée imani? Ay yamna'al mu'min, bahwa meunegah oleh seorang mukmin daripada berbuat maksiat kepada Allah. Watée keuneuk peubuet maksiat, malée, malée keu Allah. Nyan kheun malée lagée nyan, malée imani. Kemudian tanda iman nyang keulhée adalah syukur, rasa terima kasih manusia kepada Sang Pencipta. Rasa terima geunaséh, syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala di ateueh keuluasan rahmat Allah nyang ka neujok keupada geutanyoe. Nyang keupeuet adalah sabar daripada segala cobaan nyang neujok lé Allah. Maka cobaan nyoe bék tapike lé geutanyoe bak brok tok, bak gét na cit cobaan. Maka neupeugah lé Allah, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan Kami coba akan kalian dengan kebaikan dan keburukan yang merupakan sebagai fitnah bagi kalian. Jadi, bak kebaikan juga na cobaan, bak keburukan juga na cobaan. Maka, lé sebahagian ulama fikih, ureuëng inong, bak masalah jamaah, ureuëng inong nyang elok-elok, ureuëng inong nyang lagak-lagak nyan meukruh jak jamaah, sabab timbul fitnah ikalon lé ureuëng laén na rasa syahwah, na rasa keurinduan. Teuma ureuëng inong meuseu keubiasaan uroe raya, keu han jeuet jak. Nyoe bék salah, keu han jeuet jak. Kalon lé ureuëng agam, ureuëng inong nyan dalam berpakaian rapi, lukôm lagak, budak geuboh, pakai parfum yang luar biasa. 50 meter lewat ureuëng nyan mantong bée. Timbul bagi ureuëng laén, cukup lagak jih. Dalam hati timbul nyan, nyan menjadi dosa bagi ureuëng laén. Padahai nyan keu ata gét. Bak gét mantong na fitnah dan juga bak brok. Maka lé ulama fikih na seulang pendapat. Meunyoe ureuëng brok saban cit, meuseu na ureuëng brok, ureuëng hana gét, nyan geujak trok masjid, ikalon lé ureuëng laén, nyan na timbul nyang brok, na. Kiban timbul nyang brok? Kiban ureuëng nyan cukup brok. Lagée nyan rupa iboh budak lom. Na dosa? Dosa cit. Bak gét na dosa, bak brok na dosa. Maka neupeugah lé Allah, "Wa nabluukum," dan Kami coba kalian dengan kebaikan dan keburukan sebagai fitnah. Nyan sabar. Maka tanda-tanda iman adalah yang pertama takwa, yang kedua malée, yang keulhée syukur, yang keupeuet sabar. Maka syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala selalu tiep uroe di ateueh limpahan nikmat nyang geujok kepada geutanyoe. Dub na nikmat Allah, mantong geubri rezeki lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang geupeubuet dosa. Mantong geupeusihat lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang maksiet kepada Allah. Maka neukheun lé Sa'ad bin Hilal, peue neukheun lé beliau, "Annal abda iza aznaba mannallahu ta'ala bi arba'i khisalin." Bahwa sungguh seorang hamba apabila dia berbuat dosa, niscaya Allah tetap memberi nikmat kepada hamba yang berbuat dosa tersebut dengan peuet boh perkara. Walaupun lé geutanyoe manusia berbuat salah kepada Allah, tapeubuet maksiet dosa kepada Allah, namun Allah hana tinggai geutanyoe, dub nan sayang Allah keu geutanyoe. Han tinggai lé Allah geutanyoe. Neubi peuet boh peukara. Nyang peurtama, la yuhjibu anhu rizqa. Allah hantom han neupadek keupada ureuëng nyan masalah rezeki. Dub na le ureuëng nyang hana seumayang, ureuëng nyang beuzina, meujudi dan sebagainya, ureuëng nyan hana geupinah rezeki lé Allah. Teutap, watée ureuëng nyan jak mita rezeki, geubi rezeki lé Allah. Hana neupadek lé Allah, walaupun ureuëng nyan neupeubuet dosa. Nyang keudua, la yuhjibu anhu sihah. Allah hana peupadek keupada ureuëng nyan, yaitu keusihatan. Dub na le ureuëng nyang peubuet dosa, salah keupada Allah, namun ureuëng nyan seulalu sihat. Bahkan na seubahagian geutanyoe nyang maken teuga tapeubuet ibadah, maken neubi sakét lé Allah. Nyan cobaan. Kemudian nyang keulhée, walaupun manusia hamba itu berbuat dosa, namun Allah tetap memberi nikmat kepada ureuëng nyan. Peue? Yaitu la yudhiru anhu zamba. Allah Subhanahu wa Taala han neupeudeuh, han neupeulahé kepada hamba nyan dosa. Di saat manusia neupeubuet dosa, nyan deungon gara-gara dosa han neupeulahé. Meuseu ureuëng watée hana seumayang, peue ganjaran seumayang? Meuseu cuntoh jeuet keu bui, han neupeulangsong jeuet keu bui. Meunyoe jeuet keu bui ureuëng seumayang, ka geuh bak jalan, ha, doho jak, bui dum bak jalan. Maka hana neupeulahé lé Allah deungon gara-gara ipeubuet dosa oleh manusia, oleh hamba. Kemudian nyang keupeuet, la yu'aqibuhu ajilan. Di saat manusia berbuat dosa, Allah neubri nikmat deungon jalan peue, la yu'aqibuhu ajilan. Allah hana iqab ureuëng nyan, hana siksa ureuëng nyan dinoe donya. Pajan neusiksa ureuëng nyang maksiet, nyang salah keupada Allah? Singoh uroe akhirat. Nyan rahmat Allah neubi keupada geutanyoe. Maka neupeugah lé Nabiullah Adam, "Innallaha a'ta ummata Muhammadin arba'a karamatin ma a'taniha." Bahwa sungguh Allah, neukheun lé Nabi Adam, geubi kepada umat Nabi Muhammad kepada peuet boh keumuliaan nyang hana neubi peuet boh nyan kepada lôn. Nyang peutama, Allah, neupeugah lé Nabi Adam, neuteurimong taubat lôn di Meukah. Seudangkan geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyang kapat geuteurimong taubat. Pat mantong nyang tatem taubat, di masjid, di meunasah, di rumoh, bak jalan, sira taduek-duek, taubat geutanyoe neuteurimong lé Allah. Nyan geutanyoe umat Nabi Muhammad. Para hadirin muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Maka, lé geutanyoe seulalu dalam hari-hari geutanyoe taisi taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon musibah nyang paleng rayeuk adalah makin uroe, makin uroe lé geutanyoe udeb, makin jiôh dan jiôh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapeubuet lé geutanyoe ibadah urusan teurimong Allah. Lheueh tapeubuet ibadah, tameudoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Segala permasalahan nyang geutanyoe hadapi na Allah. Tameungadu bak Allah, tamunajat, tameudoa kepada Allah di ateueh permasalahan nyang geutanyoe alami, maka Allah akan neupeuglah segala masalah geutanyoe. Salah saboh jalan teulepas daripada masalah pun neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang takot kepada Allah, nyang takwa, ureuëng nyang takwa ya kepada Allah, maka akan neubi jalan keuluar lé Allah kepada ureuëng nyan. Bék seugan-seugan lé geutanyoe, bék beu-e-beu-e lé geutanyoe, tabeurusaha keumudian berdoa. Hana geuteurimong uroe nyoe doa geutanyoe, geuteurimong singoh, dan seterusnya. Maka Imam Ahmad bin Hambal, masyhur cerita dan sejarahnya. Imam Ahmad bin Hambal, watée bak saboh uroe cukup susah, geulisah, hana meukeun. Susah that-that geuhnyan. Nyan, teuingat geuhnyan deuh lam rahasia bahwa geuhnyan barô aman pikeran beugeujak bak saboh gampông. Namun hana peue tujuan geujak keunan. Begitu beungoh nyan lé Ahmad bin Hambal geujak lagée sah lé até bak saboh teumpat, saboh gampông. Watée trok keunan neupiôh bak saboh masjid. Beutulan ka trok watée seumayang, neuseumayang. Namun lheueh seumayang lé Imam Ahmad bin Hambal nyoe hana ho tujuan. Nyoe ho lôn jak. Sabab memang dasar phon hana ho tujuan, nyoe ho lôn jak. Mantong susah até, peue na hai nyoe uroe nyoe. Bimbang, susah, geulisah Imam Ahmad bin Hambal. Keumudian na sidroe ureuëng geukalon peunampilan geuhnyan sidroe ulama, sidroe ureuëng nyang rayeuk. Neujak meuto, "Syekh, ho neujak?" "Lôn jak keunoe, peue tujuan?" "Hana tujuan sapeue. Hana lôn tuan, nyoe susah mantong, ho lôn jak hana lôn tuho. Meunoe mantong. Neujak sajan lôn." "Ho tajak?" "Neujak na." Geumé lah bak saboh teumpat, teumpat jualan. Keubeutulan ureuëng nyoe ureuëng meukat ruti, masyhur seujarah nyoe. Ureuëng meukat ruti. Geupeuduek lah Imam Ahmad bin Hambal, geuyue piôh. Syekh piôh, geubi, geubeuet ié. Ya, keumudian geucok ruti nyang ka masak, geupeuduek keu Imam Ahmad bin Hambal. Ya, "Jeuet Syekh, silakan pajoh makanan, neujép minuman. Lôn tuan lôn jak useuha siat." Keumudian geutamong lam keudè, nyang geupeugét lah ruti, geupeumasak, geuadok ruti, geumasak. Sambilan geuadok ruti, dalam babah geuhnyan, bak babah geuhnyan teudeungar zikir, tasbih dan lain sebagainya. Neukalon lé Imam Ahmad bin Hambal, "Uma cukup hai ureuëng meukat nyoe." Teungoh geuadok ruti, teungoh geupanggang ruti dalam keuadaan berzikir kepada Allah. Dalam peunoh tanda tanya lé Imam Ahmad bin Hambal neujak peutoe, "Hai ureuëng nyang meukat nyoe, peue na sabe neuzikir?" Peue neukheun, "Hai lôn zikir kepada Allah, lôn tasbih kepada Allah, lôn meudoa kepada Allah, peue-peue nyang na masalah bak lôn, alhamdulillah Allah neuteurimong segala doa lôn," neukheun lé ureuëng nyan. "Namun wahai Syekh, na saboh gohlom geuteurimong doa lôn, keu hana teurimong, gohlom teurimong doa lôn lé Allah. Sabe-sabe lôn meudoa sabab nyoe buet lôn han meuteumé lôn jak saho. Lôn meudoa bak Allah, 'Ya Allah, neubi ya Allah, beumeurumpok lôn deungon wali Droeneuh ya Allah, ulama Droeneuh ya Allah, Imam Ahmad bin Hambal.'" Nyan sabe lôn meudoa. Namun watée neupeugah ceurita nyan keupada Imam Ahmad bin Hambal, teukeujot Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe kheueh masalah. Nyoe kheueh masalah lam até Imam Ahmad bin Hambal, lôn susah. Watée bunoe beungoh, ho tujuan susah até lôn. Rupa jih nyoe kheueh skenario Allah, geuatô lé Allah. Peue geujak intat lôn bak ureuëng nyang meudoá untuk meurumpok ngon lôn. Nyan dub na rahmat Allah. Maka lé geutanyoe han geubi susah watée hana geuteurimong doá. Kadang doá nyang tateurimong nyan gét bagi geutanyoe, namun hana gét bagi Allah. Meunyoe geujok lé Allah ata nyan hana gét keu geutanyoe, maka Allah mantong sayang geutanyoe. Para hadirin muslimin, jamaah subuh yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan dalam subuh yang barakah, tiep-tiep suboh lé geutanyoe tabeudôh tajamaah, sebab nyang paleng le pahala, afdal jamaah adalah pada waktu subuh. Leubeh-leubeh lom suboh uroe Jumat, kemudian suboh uroe-uroe nyang laén. Mudah-mudahan dengan lé geutanyoe selalu berbuat ibadah kepada Allah, taat kepada Allah, geutanyoe termasuk ureuëng-ureuëng nyang sabe-sabe neupeuleubeh iman lé Allah. Mudah-mudahan deungon lé geutanyoe na iman, teungoh watée tawoe keupada Allah, lé geutanyoe tapuwoe iman. Amin ya rabbal alamin. Hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Pat nyang na salah daripada penyampaian ulôn tuan, geutanyoe perbaiki kepada ureuëng-ureuëng nyang alim, gurée-gurée geutanyoe nyang alim, nyang leubeh alim daripada ulôn tuan. Naktafi bihaza, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.